Toute ma vie, j'ai connu ma grand-mère, Rose, comme une femme d'un calme olympien, presque froide. Elle ne parlait jamais de son passé, encore moins de la Pologne qu'elle avait fui en 1945. Chez elle, il n'y avait pas de photos de famille, pas de souvenirs, juste l'odeur de la cannelle et le tic-tac entêtant de l'horloge du salon. Maman me disait toujours « Ne pose pas de questions, Rose a les souvenirs fragiles ». J'ai grandi en pensant qu'elle n'avait simplement pas d'histoire. Il y a 2 mois, Rose s'est éteinte. En vidant son appartement, j'ai trouvé, cachée sous une latte du parquet de sa chambre, une petite boîte en fer blanc. À l'intérieur, pas de bijoux, mais une clé en cuivre et une lettre jaunie, datée de 1942, écrite dans un polonais serré que j'ai dû faire traduire. Le traducteur m'a regardé avec une tristesse infinie en me rendant le texte. La lettre n'était pas adressée à Rose. Elle était adressée à une certaine Élise. Rose ne s'appelait pas Rose. Son nom était un emprunt, une identité volée pour survivre. En suivant la piste de cette lettre, j'ai découvert la vérité. Rose était une infirmière dans le ghetto. Elle n'avait pas seulement fui la guerre, elle avait dû faire un choix que personne ne devrait jamais avoir à faire. Pour sauver un enfant, ma mère, elle avait dû se faire passer pour une autre femme, une femme décédée sous ses yeux. Le plus terrible, dans la boîte, il y avait une photo d'un homme jeune, un violoniste. Au dos, ces mots. Ne nous oublie pas, même si tu dois nous nier pour vivre. C'était son mari. Elle l'avait nié pendant 60 ans. Elle avait vécu chaque jour de sa vie dans le mensonge pour que nous, ses descendants, puissions vivre sans le poids de sa douleur. Aujourd'hui, je me tiens devant sa tombe. Je ne l'appelle plus grand-mère Rose dans mon cœur. Je l'appelle par son vrai nom, celui qu'elle n'osait plus prononcer. Je me sens terriblement seule avec ce secret, car ma mère, elle, refuse de savoir. Je porte désormais 2 noms, celui que le monde connaît et celui, caché, qui porte l'odeur des larmes et du courage de celle qui m'a tout donné en faisant semblant de n'être personne.